Merhaba sevgili İnegöllüler. Ramazan'ın müthiş enerjisiyle, güzel ve manevi derin enerjisiyle bu pandeminin biraz bizleri sıkan enerjisi bugünlerde birleşmiş durumda. Ne yapacağız? Ramazan'da oruç tutmalı mıyız? Tutarsak bağışıklık sistemimizi olumsuz etkiler mi? Peki nasıl beslenmeliyiz? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi birincisi, kimler oruç tutmamalı veya kendilerini iyi tanıyan bir doktora danışarak oruç tutmalı? İlk önce ondan başlayacağız. 1. Koronavirüs yani COVID-19 geçirmiş olan hastalar kendilerini biraz iyi hissetseler bile oruç tutmamaları daha doğru olur. Çünkü bunun 2-3 hafta sonra da olan veya daha geç dönemde de olan pnömoninin yani zatürenin geç dönem komplikasyonları olabilir. Havalanma, oksijenlenme, akciğer kapasitesi tam olarak düzelmemiş olabilir. O nedenle doktorlarından kesin ve net hem negatif olduğunu hem de akciğer kapasitesinin tam ve verimli olduğunu öğrenmeden oruç tutmaları sakıncalı olabilir. Bu bir. İkincisi, böbrek yetmezliği olanlar ve diyalize girenler, karaciğer yetmezliği olanlar, daha ilerlemiş aşamada kanser olanlar, son 2 ayda nedeni açıklanamayan bir şekilde vücut ağırlığını %10'unu kaybetmiş olanlar, saatli ilaç kullanması gereken yüksek tansiyon, şeker, kalp damar hastaları, özellikle kan sulandırıcıyı aktif olarak, küçük doz aspirin demiyorum ama mesela Plavix gibi önemli kan sulandırıcıları saatli kullanması gerekenler, özellikle intihar riski olan ciddi depresyon hastaları, bunlar kendi başlarına oruç tutmamalıdırlar. Bir de bu dönemde enfeksiyon riskini azaltmak için, virüsün bulaşma riskini azaltmak için de immünosüpresif yani bağışıklık sistemini baskılayan ilaç kullananlar, örneğin kortizon gibi veya işte metotrexat gibi veya buna benzer ilaç kullananların da risk almamak için pandemi geçene kadar hekimlerine danışmadan oruç tutmaması lazım. O nedenle bu şikayetleriniz varsa, kendinizi çok yorgun, aşırı kilo kaybetmiş, halsiz, sık hastalanıyor hissediyorsanız eğer ve dediğim şekilde ciddi dahili ilaçları saatli kullanması gereken bir kişiyseniz, sizi iyi bilen ve tanıyan bir hekime başvurarak mutlaka kaba tabiriyle bir icazet alın. Hem sizin inançlarınıza saygı gösterecek hem de tıbbi olarak sizi iyi tanıyan bir hekimle mutlaka bilgi alışverişinde bulunun. Eğer hekim onay veriyorsa oruç tutun. Şimdi bu hasta olanları, ilaç kullanması gerekenleri, bağışıklığı zaten çok düşük olanları bir tarafa attık. Onun dışında ben diyorum ki bilinçli bir şekilde oruç tut, sağlık bul. Çünkü bilinçli bir şekilde tutulan oruç bedeni büyük ölçüde temizler ve arındırır ve bağışıklığı da tersine güçlendirir. Bizim bedenimiz üstündeki, zihni beden üstündeki iradeyi güçlendirir ve çok daha uzun ve sağlıklı yaşamak için gerekli disiplini sağlamamıza yardımcı olur. Tekrar söylüyorum, pandemi döneminde bahsettiğim risk faktörleri olan kişilerin oruç tutmasını çok önermiyorum ama sağlıklı kişilerde şimdi söyleyeceğim belli koşullarda çok rahat oruç tutabilirler, bir sıkıntı da olmaz. Şimdi sağlıklı bir kişiyseniz eğer oruç tutarken nelere dikkat edeceksiniz? Birincisi, kan şekerini yükseltmeyeceksiniz. Yani hamur işi, pilav, makarna, börek, çörek, Ramazan pidesi, tatlı, şekerli meyveler, bunları çok kontrollü tüketeceksiniz. Hiç yemeyin demiyorum ama bunları kontrollü tüketeceksiniz. Bu bir. İkincisi, yeterince protein alacaksınız. Yani et, tavuk, balık, hindi, yumurta, yoğurt, süt, peynir gibi hayvansal proteini yeterince alacağız. Çok aşırı değil ama bol, yeterince alacağız. Onun dışında bitkisel proteinleri yani bakliyatlar, yeşil, kırmızı, sarı mercimek, barbunya fasulyesi, börülce, siyah fasulye, Meksika fasulyesi, nohut, kuru fasulye, yani hangisi varsa yörenizde özellikle de bakliyatları en az haftada 2 kere tüketeceğiz. Böylece bitkisel ve hayvansal proteini alarak bağışıklığı desteklemiş olacağız. C vitamini yeterince alamıyoruz Ramazan'da. Çok fazla belki çiğ gıda yemediğimiz için ama her gün en az 1 limonu tüketin. Bunun yarısını yiyin, yarısının suyunu sıkın, çorbaya sıkın, salataya sıkın. Nasıl yaparsanız yapın her gün en az 1 limon tüketin. İftarda 3 küçük veya 1 iri hurmayla orucunuzu açın. Sonrasında bir bardak bir gün ılık ballı biraz sirkeli, bir gün ılık ballı biraz limonlu suyla, ılık olacak ama soğuk buz gibi olmayacak. Devam edin hurmadan sonra, orucunuzu açtıktan sonra bunu yudum yudum için. Sonrasında güzel bir çorba, bir gün posalı mercimek çorbası, bir gün sebze çorbası, bir gün tarhana çorbası ki iyi bir probiyotiktir gibi için. Sonrasında bir 10 dakika kadar ara vereceğiz. O içtiğimiz su, hurmanın ve
ballı şerbetin şekeri ve suyu kan şekerini dengelesin, bağırsaklarımıza kadar sıvılar gitsin ve sıvı ihtiyacımız da karşılansın diye bir 10 dakika ara. Namaz kılma alışkanlığı olanlar, böyle bir inancı olanlar namaz kılmayı, akşam namazını kılsınlar. Namaz kılmayanlar ise dik bir şekilde 7-8-9 dakika hafif hafif yavaş yavaş yürüyüş yapsınlar evin içerisinde ki o sular vücuda yerleşsin, bal ve hurmayla kan şekeri birazcık dengelensin. İşte o zaman tekrar iftar sofrasına döndüğümüzde kaba tabiriyle çok fazla yemeğe saldırmazsınız. Yani ne olacak? İftarı ikiye böleceksiniz ve daha sakin yiyeceksiniz. Sonra dediğim gibi hayvansal protein, yanında bolca limon sıkılmış, biraz belki nar ekşisi, sumak ekşisi konmuş güzel bir taze salata ve onun yanında da bir sebze yemeği veya belki birkaç kaşık yoğurt da olabilir. Böyle bir iftar sofrası. Tok karnına tatlı veya şekerli meyve yemek yok. Hiç mi tatlı yemeyeceğiz? Valla ben de seviyorum Ramazan'da tatlı yemeği. Ama çok hamurlu kızartma tatlılar, ağır şerbetli, hele mısır şuruplu tatlılar yerine mesela güzel hafif bir güllaç veya fırında elma, armut, ayva tatlısı veya onun dışında mesela kakao çekirdeği çok güzel. Aktarlardan alabilirsiniz. Yani kayısının içine 2-3 tane kakao çekirdeği koymak veya kuru incirin veya hurmanın içerisine koyup yemek gibi gluteni olmayan hafif ve daha böyle sağlıklı tatlıları tüketebilirsiniz. Arada arada bir rezene çayı rahatlatır ve gazı alır, hazma yardımcı olur. Yasemin çayı ağız kokusuna çok iyi gelir, o da alkalidir. Maden suyu günde bir şişe, cam şişede içmenizi öneririm. Yine onun dışında bol miktarda su ama aşırı mideyi şişirip böyle davul gibi sizi yapmayacak kadar ve asla buz gibi su içmeyin hararet bassa bile. Sahurda ise mutlaka bir tane katı yumurta, 3-4 kaşık çökelek peyniri, taze mozzarella, taze dil peyniri, az yağlı, az tuzlu, taze beyaz peynir gibi hafif bir peynir türünden de mutlaka alın. Bazen yoğurt da yiyebilirsiniz. Bu arada 2 tane salatalık ve 7-8 dal nane üzerine limon sıkarak yerseniz harareti keser. O yüzden sahurda bu sayacaklarım bittikten sonra en son olarak şöyle küçük bir avuç taze nane üstüne limon sıkıp iyicene çiğneyip yutar yerseniz hem ağız kokusunu önler, hem harareti keser, hem kalp çarpıntısı da iyi gelir. Öğleye kadar da susuzluk hissi pek duymazsınız. Yine devam ediyoruz. Bir tatlı kaşığı kuşburnu marmelatı, 2 ince tost ekmeği büyüklüğünde organik, ekşi mayayla mayalanmış, tam çavdar, siyez, tam buğday undan yapılmış ekmek gibi. Haftada 1-2 kez tabii ki güzelim Ramazan pidesi ısıtarak çıtır çıtır da olabilir. Bazen biraz tereyağı, genelde sızma zeytinyağı en az bir tatlı kaşığı kadar bağırsaklar ve yağda eriyen vitaminlerin emilmesi için iyi olur. 7-8 tane zeytin de çok önemli hem bağırsaklar için hem de beyin sağlığı ve kalp damar sağlığı için. Ve tepeleme bir yeşillik, dereotu, kuzu kulağı, maydanoz, roka, marul, üzerine de bolca limon sıkın ve yine C vitamini açısından 2 tane pek acı olmayan, sahurda acı yemek iyi değil, hararet yapar. Acı olmayan tatlı sivri biber de C vitamini açısından oldukça iyi. Ama en sona doğru salatalık ve taze naneyi unutmayın. Ağız kokusu, hararet, çarpıntı, susuzluk hissine özellikle taze nane çok iyi gelir. Aralarda da maden suyu, alkali bitki çayları, rezene, ıhlamur, papatya gibi böyle sahurdan sonra biraz uyuyabiliriz. Çünkü artık bundan birkaç sene öncesine göre 2 saat kısaldı Ramazan. 18 saate yakın tutuyorken artık 16 saate yakın tutuyor olacağız. O nedenle biraz uyumak lazım. Eskiden iftar ve sahur arasında uyumayın zaten ara az diyordum. Bu sefer tam tersini söylüyorum. Diyorum ki iftar ve sahur arasında biraz bir şekerleme uyku yapın birkaç saat bile olsa. Sahurdan sonra rahat uyumak içinse uyuyamayanlar için bir melisa çayı, içine biraz papatya, rezene veya anasonla fevkalade iyi gelir. Sevgili İnegöllüler, Ramazan'da sadece bedene değil, ağzımıza da oruç tutturalım, kötü laf çıkmasın, dedikodu, gıybet çıkmasın. Ellerimize de oruç tutturalım, kötü işlere, fenalıklara, kötü enerjiye gitmesin. Ayaklarımıza da oruç tutturalım, bizi yanlışa sürükleyecek yerlere götürmesin. Onun dışında kalbimize de oruç tutalım, fesat, gıybet, dedikodu, haset, kin, nefret, öfke, kıskançlık olmasın. Her uyandığımızda gülerek uyanalım. Bu pandemi bitecek. Esasında ülkemiz çok güzel bir ülke. İnşallah ondan sonra güzel günler, birlik, beraberlik, sevgi, huzur yine bizi bulacak. Mutlaka birazcık da güneş ışığı alın. İftardan 1,5-2 saat sonra bir yarım saatte yürüyüş yapın. Ne olursa olsun yüzünüzden gülümseme eksik olmasın. Yaşamak bile büyük bir nimet. Hadi sevgili İnegöllüler, derin bir nefes alın. Deyin ki şükür iyi ki yaşıyorum. Bu Ramazan başta sana,
sonra ailene, sonra İnegöl'e, sonra bütün ülkemize, sonra bütün İslam alemine ama bütün insanlığa huzur, sağlık, barış ve sevgi getirsin. Sizleri çok seviyorum. Hayırlı güzel Ramazanlar.